Национ телеуынады комкоммӕ эфиры программӕ «Ахӕм хабӕрттӕ» студийы Брытъиаты Феликс, уе зӕр хорз. Мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ ӕвӕстиатӕй раргом кодтой давды хъуыддаг. Пъӕлицӕйы радхӕссӕг хайадмӕ фӕхабар кодтой, тамако уӕйгӕнӕн дуканийӕ ӕхца кӕй адавтой, уый тыххӕй. Бабырст хи цӕстӕй федта бынӕттон цӕрӕг. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, дыууӕ ӕнӕзонгӕ нӕлгоймаджы бавдӕлдысты ӕмӕ ӕмбисӕхсӕв йӕ зонгӕйы дукани сафтид кодтой. Товар сӕвгӕдтой сӕ рог хӕдтулгӕйы ӕмӕ йыл ацыдысты. Дуканийы хицауы зонгӕ ӕвӕстиатӕй полицӕмӕ бадзырдта, йӕхӕдӕг та сӕ фӕд-фӕд фӕраст. Полицӕйы кусджытӕ цырд фӕлӕууыдысты. Слестгӕнӕн къорд байхъуыста, цавӕртӕ уыдысты давджытӕ ӕмӕ сӕ бӕрӕггӕнӕг миниуджытӕ, уымӕ. Полицӕйы радхӕссӕг къордтӕн сӕ фӕхабар кодтой, уыимӕ ма ӕрфарстой ӕвдисӕнты дӕр. Давджытӕ разындысты нӕ республикӕйы 22 ӕмӕ 34 аздзыд цӕрджытӕ. Иу дзы раздӕр дзуапп лӕвӕрдта тӕрхондоны раз Уголовон кодексы алыхуызон статьятӕм гӕсгӕ. Закъонхалджыты ӕрбаластой полицӕйы хайадмӕ. Цы хца адавтой, уыдон фӕстӕмӕ райстой. Зиантӕ ӕрхастой 368 мин сомӕн. Ныртӕккӕ слестгӕнӕн органтӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Национ проекты архайынӕн Дзӕуджыхъӕуы сараздзысты проектон офис. Алы къабӕзты райрӕзты фӕдыл арӕзт программӕты, уыимӕ ма муниципалон ӕмвӕзадмӕ баст чи у, ахӕмты бацархайынвӕнд кӕны нӕ горӕт дӕр. Дзӕуджыхъӕуы ахӕм программӕты фаг нӕ архайы. Дзӕуджыхъӕуы муниципалон сконды сӕргълӕууӕг Икъаты Русланбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ног проектон офисы минӕвӕрттӕн фадат уыдзӕн Цӕгат Ирыстоны хицауады ӕмбырды архайынӕн. Ног гӕнӕнтӕ ӕмӕ авналӕнты тыххӕй та-иу радзурдзысты махӕн, фӕнысан кодта Икъаты Русланбег. Ныртӕккӕ Дзӕуджыхъӕуы архайы алыгъуызон проекты. Се хсӕн ӕдас ӕмӕ хӕрзхъӕд фӕндӕгтӕ, жилье и городская среда, ахуырад ӕмӕ ӕндӕртӕ. Сӕ фӕлгӕт аразынц ӕртӕ скъолайы 500, 505 ӕмӕ 1100 бынатӕн. Иу скъола та ма рацараздзысты. Сывӕллӕтты дыууӕ ног рӕвдауӕндоны фӕзындзӕн заводы поселочы ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы промышленнон районы. Электроцинкы хауӕццӕгтыл бакусыны хъуыддаг гӕнӕн ис ӕмӕ бахӕсдзысты паддзахадон программӕмӕ. Уый тыххӕй ТАСС-ӕн фехъусын кодта Дзӕуджыхъӕуы муниципалон сконды разамонӕг Икъаты Русланбег. Ныртӕккӕ завод Электроцинк йӕ хауӕццӕгтӕ дарддӕр ласы ӕндӕр рӕттӕм. Уый фӕстӕ сӕ ногӕй бакусдзысты Уралы промышленнон куыстуӕтты. Клинкеры фӕдыл та хуынд уыдысты инвестортӕ. Ӕрвыстам сын клинкеры буаргъӕдты хуызӕгтӕ, цӕмӕй ссарӕм, кӕдӕм сӕрвитӕм, ахӕм бынат. Ныридӕгӕн ма рекультивацигонд цӕуынц Уналы ӕмӕ Фиагдоны хауӕццӕгтӕ ӕмбырдгӕнӕнтӕ дӕр, фӕнысан кодта Икъаты Русланбег. Электроцинк йӕ рӕстӕджы уыд Уӕрӕсейы раззагдӕр металлургийы куыстуӕттӕй иу. Цӕгат Ирыстон та ӕппӕты стырдӕр. 2017 азы дзы бакуыстой сондоны туагады 133 тоннӕйы, цинчы 73 тоннӕйы ӕмӕ кадмийы 307 тоннӕйы. Уӕдӕ кусджыты къорд та уыд 2000 адӕймагмӕ ввахс. Завод куы сӕхгӕдтой, уӕд нӕ республикӕйы куыстдӕттыны комитетмӕ куыстагурӕг ӕрбацыд 1100 адӕймагӕй фылдӕр. Комитеты куыст ссардтой 15 адӕймагӕн, 18 адӕймаджы та куыст ссардтой хигъдауӕй. Рахизфарсы районы поликлиникӕйы ныр афӕдзы дӕргъы кусы ног электрон талонты системӕ. Кӕд раздӕр талон райсӕн уыд ӕрмӕст регистратурӕйы, уӕд ныр инфоматы руаджы пациентты бон у талон бӕлвырд рӕстӕгмӕ райсын. Куыд кусы ног системӕ ӕмӕ адӕмы раздӕрау рады лӕууын бахъӕуы дохтырмӕ ӕви нӕ? Уый базонынмӕ не сфӕлдыстадон къорд бабӕрӕг кодта дзӕбӕхгӕнӕндон ӕмӕ аныхас кодта пациентимӕ, стӕй дохтыртимӕ дӕр. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Ӕрвылбон Рахизфарсы районы поликлиникӕмӕ цӕуынц бирӕ пациенттӕ. Се хсӕн алы кары адӕм. Раздӕр цӕмӕй дохтырмӕ бахауай, уый тыххӕй-иу рагацау ӕрбацӕуын хъуыди. Рады фӕлӕууын сахат, кӕнӕ хатгай фылдӕр дӕр. Уый та йе нӕниздзинад кӕмӕн фӕцудыдта, уыдонӕн ӕнцон нӕ уыд. Ныр инфоматы фӕзындимӕ дохтырмӕ бахауын фенцондӕр. Адӕймаг поликлиникӕмӕ ӕрбахизгӕйӕ, медицинон кусӕджы ӕххуысӕй райсы электрон талон бӕлвырд рӕстӕгмӕ. Адӕмӕн цӕмӕй ӕнцондӕр уа, уый тыххӕй сын мын ацы аппаратыл талонтӕ дӕттӕм. Цӕмӕй талон райсай, уый тыххӕй демӕ хъуамӕ уа паспорт, полис, СНИЛС. Мон ӕвӕрдзыстӕм талон ӕнӕ очередӕй. Аппаратӕй талонтӕ райсӕн ис любой специалистмӕ дӕр, кӕй кӕдӕм фӕнды, ахӕм дохтырмӕ. Инфомат поликлиникӕйы лӕууы афӕдзы дӕргъы. Ногдзинад адӕмӕн удӕнцой у ӕви хъуыддаг нӕ аивта ӕмӕ раздӕрау рады лӕууын хъӕуы, уый бӕлвырдӕй базонынӕн аныхас кодтам поликлиникӕйы пациенттимӕ. Сӕ фылдӕр куыд зӕгъынц, афтӕмӕй инфоматы фӕзындимӕ хъуыддаг фӕхуыздӕр. Ӕртӕккӕ тынг фенцондӕр. Ам уыйас очередтӕ уыди ӕмӕ бӕстондӕр нӕ уыди. Ӕртӕккӕ бацӕуын адӕм дӕр дзы уыйас талондӕй ӕнцондӕр у, бирӕ ӕнцондӕр. Талон райсы, ныффысдзысты дӕ ӕмӕ цы рӕстӕгмӕ загътой, уыцы рӕстӕгмӕ бацӕудзынӕ ӕмӕ ӕнӕницы фӕстиатгӕнгӕ дӕ дохтыртӕ тынг дзӕбӕх райсдзысты. Бахауын, талон куыд райсон, афтӕ бахауын. Ног электрон талонты системӕимӕ къуылымпытӕ дӕр фӕзыны. Алкӕд адӕймаг цы рӕстӕгмӕ райсы талон, уыцы афон йӕ бон бахауын нӕ вӕййы дохтырмӕ. Уӕлдайдӕр та райсомы 8 сахатӕй 10 сахаты онг. Талонтӕ куы райсын, уӕд мӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсын хъӕуы. Сразу нӕ бацӕуын дохтырмӕ. Уый тыххӕй мӕ дзы бирӕ адӕм и, ӕмӕ хъӕуы иугуыцыл ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Пациенттӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын кӕй бахъӕуы дохтырмӕ бахауыны агъоммӕ, уымӕн ис цалдӕр аххосаджы. Фыццаджыдӕр бирӕ адӕм ног системӕйыл нӕма сахуыр сты. Ома, ӕнӕталонӕй дохтырмӕ цӕуӕн кӕй нӕй, ууыл. Уыимӕ ма бирӕтӕ цы рӕстӕгмӕ хъуамӕ ӕрбацӕуой дохтырмӕ, уымӕй дзӕвгар фӕстӕдӕр ӕрбацӕуынц. Уый расайы стыр радмӕ, уӕлдайдӕр невролог, хирург ӕмӕ окулистмӕ. Некоторые люди не приходят. Сӕхи дзӕбӕх кӕнынмӕ нӕм цӕуынц канд Беслӕн нӕ, фӕлӕ хъӕуты цӕрджытӕ дӕр. Бирӕтӕн сын рагацау ӕрбацӕуын ӕмӕ талон райсыны фадат нӕ вӕййы. Уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ иу пациентӕн фаг у 15 минуты. Архайӕм, цӕмӕй уыцы рӕстӕгмӕ алы адӕймагмӕ дӕр лӕмбынӕг ӕркӕсӕм, фӕлӕ нын алы хатт нӕ рауайы, уӕд ма сӕ иннӕ бон дӕр ӕрбацӕуын кӕнӕм. Ног системӕ ма къуылымпытыл ӕмбӕлы ӕппӕт дохтырты кабинетты компьютертӕ кӕй нӕй, уымӕй дӕр. Уымӕн ӕмӕ иуӕй-иу хатт инфомат талон раст рӕстӕгмӕ нӕ ратты. Компьютерыл та йӕ дохтыр фены ӕмӕ регистратурӕмӕ фехъусын кӕны, ӕндӕр рӕстӕгмӕ кӕй раттын хъӕуы талон, уый. Возможность записаться через инфомат. Поликлиникӕйы дохтыртӕм бахауӕн ис куыд инфоматӕй талон райсгӕйӕ, афтӕ телефонӕй ӕрбадзургӕйӕ дӕр. Стӕй регистратурӕйы дӕр райсӕн ис талон. Инфомат раст рӕстӕгмӕ куы нӕ ратты талон, уӕд техникон ӕххуысы службӕмӕ фехъусын кӕнӕм ӕмӕ хъӕндзинад аиуварс кӕнынц. Бирӕ адӕм инфоматыл ахуыр нӕма сты. Куыд пайда кӕнгӕ дзы, уый дӕр нӕ зонынц. Зынӕй дзы ницы ис. Ӕрмӕст сӕм хъуамӕ паспорт, полис ӕмӕ СНИЛС семӕ уой. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг поликлиникӕйы фӕзындзӕн дыккаг инфомат. Куыд дзы пайда кӕнын хъӕуы, ууыл ахуыр кӕндзысты пациентты. Уыимӕ ма 2009 азы ӕппӕт дохтырты дӕр сифтонг кӕндзысты компьютертӕй. Афтӕмӕй ног электрон системӕ кусдзӕн къаддӕр къуылымпытимӕ. Хуарцауты Алинӕ, Каджаты Алыксандр, Суанты Алан. Ахӕм хабӕрттӕ. Ныр уын цыбырӕй радзурдзыстӕм республикӕйы ногӕй цы ӕрцыд, уый тыххӕй. Боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам сӕ цымыдисагдӕртӕй иу цалдӕр хабары. Уазиты Зӕлинӕйӕн ныхасы бар. 2024 азмӕ Дзӕуджыхъӕуы сцалцӕг кӕндзысты сӕйраг фӕндӕгтӕ. 2020 азы фӕндӕгты цалцӕгӕн рахай кодтой 500 милуан сомы. Уый тыххӕй хъусын кӕны Дзӕуджыхъӕуы муниципалон сконды сӕргълӕууӕг Икъаты Русланбег. «Безопасные и качественные автомобильные дороги», зӕгъгӕ, национ проектмӕ гӕсгӕ 2024 азмӕ снывыл кӕндзысты горӕты сӕйраг уынгтӕ. Уыимӕ фистӕгцӕуджыты бынӕттӕ дӕр. Фидӕны аз ма аиуварс кӕндзысты къӕвдайы дӕттӕ цы къанӕуттӕм уайынц, уыдонимӕ баст фарста. Сӕ ныссыгъдӕг кӕнынмӕ самал кӕндзысты сӕрмагонд техникӕ. Цӕгат Ирыстоны январӕй ноябрьмӕ ног цӕрӕнуӕттӕй пайда кӕнынмӕ радтой 211 мин квадратон метры. Уый 2018 азимӕ абаргӕйӕ у 109 ӕнӕхъӕн 5 хай проценты. Ома, 9 ӕнӕхъӕн 55% фылдӕр. Уый тыххӕй хъусын кӕны республикӕйы арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министрад. Январӕй ноябрьмӕ хи хӕдзӕрттӕ сарӕзтой 50 000 квадратон метры, 162 000 квадратон метры та бирӕуӕладзыгон цӕрӕнуӕттӕ. Ӕмткӕй райсгӕйӕ, 2019 азы республикӕйы ратдзысты пайда кӕнынмӕ хӕдзӕртты 214 000 квадратон метры. Цӕгат Ирыстоны ӕрмдӕснытӕ архайдзысты егъау равдыст армукъайы адӕмон сфӕлдыстадон дӕсныйӕдтӕ «Ладья. Зимняя сказка 2019», зӕгъгӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕны промышленность ӕмӕ транспорты министрад. Равдисдзысты национ уӕлӕдарӕс, хи къухӕй конд куклатӕ, ирон сӕрбӕттӕнтӕ, хӕцӕнгарз ӕмӕ зынаргъ згъӕрӕй конд дзаумӕттӕ. Равдыст ацӕудзӕн иуӕндӕсӕмӕй фынддӕсӕм декабрьмӕ Мӕскуыйы. Ӕрвылаз дзы бацархайы 1600 куыстуатӕй фылдӕр, сфӕлдыстадон иугондтӕ, хицӕн дӕснытӕ. Цӕгат Ирыстоны пъӕлицӕйы кусджытӕ Мӕскуыйы ӕрцахстой цӕстфӕлдахӕджы. Фӕндзай ӕхсӕзаздзыд Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕг сылгоймаджы азымджын кӕнынц цӕстфӕлдахӕн миты. Уый тыххӕй хъусын кӕны Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ. Куыд сбӕрӕг, афтӕмӕй фыдгӕнӕг 2014 азы йӕ зонгӕ сылгоймагӕн, цӕттӕ чи нӕ уыд, ахӕм хӕдзары фатер самал кӕнын кодта. Ома, дам, афтӕмӕй асламдӕр у. Цӕрӕнуатӕн аргъ ӕркуырдта дыууӕ фыстӕн. Фыццаг 500 000 сомы, чысыл фӕстӕдӕр та 700 000 сомы. Цалынмӕ хӕдзар рӕвдз кодта, уӕдмӕ ӕлхӕнӕг ӕнхъӕл дӕр нӕ уыд, йӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ мӕнггӕххӕттытӕн радта, уый. Цӕрӕнуатмӕ та ӕппындӕр ницы бар дардта. Хӕдзары хицау нӕу, уый базыдта, кадастрон гӕххӕттытӕ исынмӕ куы бацыд, уӕд. Цӕстфӕлдахӕг цалдӕр мӕйы ӕмбӕхст уыд Мӕскуыйы. Ныртӕккӕ ацы цауы фӕдыл байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады музейы сарӕзтой лӕгдзинады урок. Мадзалы архайдтой Уӕрӕсейы скъоладзауты змӕлды минӕвӕрттӕ, сывӕллӕтты ӕмӕ фӕсивӕды ӕхсӕнады сӕрдар Мӕргъиты Жаннӕ, Дзӕуджыхъӕуы скъоладзаутӕ, Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады музейы директор Сохиты Ларисӕ уазджытӕн радзырдта музейы историйы тыххӕй. Уый фӕстӕ ныхасы бар радтой ӕфсӕддон историйы дӕсны зонӕг Мырыкаты Артемийӕн. Уый адӕмы рӕгъмӕ рахаста фыццаг дунеон хӕсты тыххӕй презентаци. Йӕ ӕмгӕрттӕ йӕм тынг цымыдисӕй хъуыстой. Ацы фембӕлдтытӕ фӕсивӕдӕн ахсджиаг сты. Ахӕм хуызы зонгӕ кӕнынц нӕ бӕстӕйы хъӕздыг историимӕ. Конституцийы бон агъоммӕ Ӕрыдоны районы цыппӕрдӕсаздзыд лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕн радтой паспорттӕ. Райстой сӕ Ӕрыдоны районы дӕлбулкъон Хъӕбӕлоты Хъазбег ӕмӕ майор Гӕуисты Фатимӕйы къухтӕй. Фыццаджыдӕр Гӕуисты Фатимӕ радзырдта, паспорт куыд фӕзынд ӕмӕ дзы цы хуызы пайда кӕнын хъӕуы. Бамбарын кодта, куыд ахсджиаг у Уӕрӕсейы сӕйраг гӕххӕтт райсын. Хъӕбӕлоты Хъазыбег дӕр скъоладзаутӕн сӕ фыццаг ахсджиаг гӕххӕтт дӕтгӕйӕ арфӕ ракодта. Паспорттӕ уыдысты Уӕрӕсейы символикӕимӕ аив цъӕртты мидӕг. Уымӕй уӕлдай ма фӕсивӕд схорзӕх кодтой Уӕрӕсейы Конституцийы текстимӕ, тетрӕдтӕй ӕмӕ брошюрӕтӕй. Сӕхирдыгӕй скъоладзаутӕ зӕрдӕ бавӕрдтой, Уӕрӕсейы гражданинты ном хӕсгӕйӕ канд бӕстӕйӕн нӕ, фӕлӕ республикӕйӕн дӕр кад кӕй кӕндзысты, уымӕй. Ныр уал эфиры цыбыр рекламӕ, банхъӕлмӕ кӕсут тагъд атыхсы. Национ телеуынады комкоммӕ эфиры программӕ «Ахӕм хабӕрттӕ» дарддӕр кӕнӕм нӕ куыст. Ирон ӕвзаджы рӕзтыл, не гъдӕуттӕ бахъахъхъӕныныл ӕмӕ сӕ кӕстӕртӕм рӕсугъдӕй адӕттыныл архайы ӕхсӕнадон республикон змӕлд «Иудзинад». Йӕ уӕнгтӕ куыд Дзӕуджыхъӕуы, афтӕ республикӕйы районты дӕр фӕсивӕды хсӕн саразынц алыхуызон фембӕлдтытӕ, ерыстӕ. Сӕ иу у конкурс «Ирон дӕн ӕз». Фӕсивӕд сӕхи фӕлварынц нӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ, бӕрӕгбӕттӕ ӕмӕ царды фӕтк бӕлвырдӕй зонынӕй ӕмӕ ирон адӕмы истори, рагон кусӕнгӕрзтимӕ баст фарстатыл ӕххӕст дзуӕппытӕ дӕттынӕй. Ӕркасты кӕронбӕттӕн ацӕудзӕн сабаты. Ӕркаст саразджыты цы фӕнды, конкурсы сӕйраг хӕс цы у, уый нын бӕстондӕр радзурдзӕн нӕ уазӕг. Нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам ӕхсӕнадон организаци «Иудзинад-ы ӕвзӕрст лӕг Токты Владимиры. Владимир, де зӕр хорз, бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтай. Кӕй изӕрӕй хорзӕх. Нӕ программӕ кӕстӕн ма радзур, йӕ сӕйраг хӕс цы у ирон дӕнӕз конкурсӕн? Уыцы конкурсӕй уый тыххӕй ӕрхъуыды кодтам, мӕ рӕзгӕ фӕлтӕр сты нӕ сомбонмӕ, цӕмӕй уыцы фӕсивӕд дзӕбӕхӕй байрӕзой, йӕ уый тыххӕй ӕрхъуыды кодтам уыцы конкурс. Йӕ сӕйрагдӕр хӕс бӕлвырд у, цӕмӕй нӕ рӕзгӕ фӕлтӕр зоной мадӕлон ӕвзаг, рох ма кӕной нӕ фыдӕлты бӕстон хорз миниуджытӕ уыдон, цӕмӕй царды мидӕг уой бӕстон дзӕбӕх ирон фӕткыл хӕст уой, зӕгъгӕ, уый тыххӕй. Дыууӕ хатты, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй дыууӕ хатты фӕцӕуы иу рӕстӕг афӕдз. Лӕппуты хсӕн вӕййы ӕмӕ чызджыты хсӕн дӕр у. На, Феликс гыццыл раст нӕ ды афӕдз дыууӕ хатты вӕййы. Уалдзӕджы вӕййы чызджытӕн, лӕппутӕн та вӕййы фӕззӕджы. Мӕн ӕрмӕ рцыди, гыццыл айрӕджы кодтам, зымӕг ын мӕн нӕ ахӕццӕ и. Цӕй тыххӕй уымӕн мӕ Къостайы бӕрӕгбон кодтой алы ран дӕр. Мӕ гыццыл цӕмӕй скъолаты къуылымпы ма кӕной, уый тыххӕй йӕ фӕфӕстӕдӕр кодтам. Кӕмӕн дзы ис бацархайӕн ерысты? Уыцы конкурсӕн ис уагӕвӕрдмӕ. Уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ уыцы конкурсы йӕ бон у архайын скъоладзауы фӕсивӕдӕн, фарӕстӕм иуӕндӕсӕм къласы ахуырдзаутӕн. Уый ӕмӕ ма фӕзминаг чи у ахуыры мидӕг, йе гъдау дӕр, йӕ ахуыр дӕр бӕстон кӕмӕн у, йӕ уыдонӕн. Цал азы цӕуы конкурс? Конкурс цӕуы цыппӕрӕм аз, ӕвдӕм хаттӕй кӕнӕм. Хӕслӕвӕрдты тыххӕй ма бӕлвырддӕр радзур. Хӕслӕвӕрдтӕ чызджытӕн ӕмӕ лӕппутӕн гыццыл хицӕн кӕнынц. Лӕппутӕн иу хӕслӕвӕрдтӕ вӕййы, чызджытӕн та ӕндӕр хӕслӕвӕрдтӕ. Фӕлӕ, фӕлӕ ӕмткӕй райсгӕ вӕййы, иумӕйагӕй сын вӕййы, фыццагдӕр вӕййы чызджытӕн дӕр ӕмӕ лӕппутӕн дӕр фыццаг вӕййы хӕдзармӕ куыст нывӕцӕн. Ирон дӕн, зӕгъгӕ, конкурс йӕхӕдӕг куыд хуыйны, афтӕ нывӕцӕн. Дыккаг хӕслӕвӕрд та вӕййы чындзӕхсӕвы ӕгъдӕуттӕ. Цыдӕриддӕр хауы чындзӕхсӕвмӕ, уыдон иууылдӕр. Райдай минӕварӕй афтӕ дарддӕр, ӕмдзуарджынтӕ, сиахсы цыдмӕ афтӕ дарддӕр. Вӕййы дзы лӕппутӕм вӕййы афтӕ, лӕппу хӕдзары бындар у, мӕ бындур у, бахатыр кӕ, Феликс. Мӕ уый хъуамӕ зона йӕ мыггаджы равзӕрд. Уый дарддӕр хӕццӕ кӕны мыггагмӕ, лӕппутӕм вӕййы уыцы хицӕндзинад. Мыггаджы равзӕрд, зӕгъгӕ, лӕппутӕ фӕдзурынц, кӕм равзӕрди мыггаг, кӕцӕй радих сты, куыд цардысты, йӕ уыдӕттӕ иууылдӕр. Иннӕ ахӕм хӕслӕвӕрд та вӕййы чызджытӕн дӕр ӕмӕ лӕппутӕн дӕр вӕййы рагон кусӕнгӕрзтӕ. Сылгоймагӕн куыд ӕмбарыс, афтӕ сылгоймагӕн сылгоймаджы кусӕнгӕрзтӕ, лӕппуйӕн та лӕппуйы кусӕнгӕрзтӕ. Вӕййы ма дзы аивадон хӕслӕвӕрд, фӕстаг хӕслӕвӕрд. Уый та афтӕ кафын, зарын, ӕмдзӕвгӕтӕ дзурын, инсценировкӕтӕ, чи куыд арӕхсы, афтӕ ма сын базонӕм сӕ арӕхстдзинад аивадмӕ. Хорз, Владимир. Се ппӕт хӕслӕвӕрдтимӕ дӕр разы дӕн, ӕрмӕстдӕр чындзӕхсӕв, зӕгъӕм, иу комы иухуызон фӕтки уагӕвӕрд, иннӕ комы ӕндӕр. Куыд, куыд арфӕ кӕнут? Феликс, куы йӕ райсай, нӕ уӕд чындзӕхсӕв ирон адӕм мӕлӕты бирӕ не стӕм, ма йӕ куы райсай, уӕд сӕрмагондӕй иу фӕткӕн, уӕддӕр стыр хицӕндзинӕдтӕ дзы нӕй. Ивддзинӕдтӕ дзы нӕй. Мӕнӕ куыд райдайынц, куыд ын загътон, фыццаг йӕ райдиан вӕййы чындзӕхсӕвӕн, йӕ райдиан вӕййы минӕвӕрттӕ. Мӕ уырдыгӕй куы ацӕуай, уӕд та иннӕ иннӕ хорз хъуыддӕгтӕ чындзӕхсӕв фӕд куыд вӕййы, афтӕ минӕвӕрттӕ, фидауджытӕ, къухылхӕцӕг, ӕмдзуарджын, хызисын, мыды къусмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕмткӕй райсгӕ иу ӕгъдау уӕддӕр, нӕ? Иу ӕгъдау, афтӕ раст у. Республикӕйы хорз. Цал азы, цыппар азы, нӕ загътай? Зӕгъ-ма, куыд цавӕр ӕнкъарӕнтимӕ ӕрбацӕуынц архайынмӕ конкурсы? Йӕ раст куы зӕгъӕм, ӕцӕгӕй мӕнӕ уыцы конкурс кӕй ӕрхъуыды кодтам не мбӕлттимӕ, нӕ тынг хорз ӕмбӕлттӕ мын ис мемӕ, кусӕм иумӕ, кӕрӕдзи ӕмбарӕм, кӕрӕдзи ныхас ӕмбарӕм. Мӕ куы ӕрхъуыды кодтам, уӕд загътам, зӕгъгӕ, куыд уыдзӕни, зӕгъгӕ, мӕнӕ фӕрӕдыдыстӕм. Уымӕн мӕ цӕгӕй Феликс фенын хъӕуы. Уыцы алы районы дӕр ӕй скодтам, аст районы, хъӕуы районтӕ мӕ ма сӕрмагондӕй Дзӕуджыхъӕуы мидӕг дӕр. Ернӕ уӕлахиздзаутӕй фараст лӕппуйы. Хъӕуы район таст, мӕ Дзӕуджыхъӕуы дӕр иу уӕлахиздзау. Уыдон се ппӕт дӕр архайдзысты кӕронбӕттӕн ерысты. Мӕ ды мӕ фӕрсыс цавӕр ӕнкъарӕнтӕм, стыр ӕхсызгон ӕнкъарӕнтимӕ. Уымӕн мӕ уыдонмӕ куы бакӕсай, уыдоны куы фенай, Феликс, уӕд зӕрдӕ циндзинӕдтӕй байдзаг вӕййы. Афтӕ бӕстон вӕййынц, афтӕ дзӕбӕх равдисынц сӕхи фыдӕлты равзӕрд, мыггаджы равзӕрд, алы хъуыддӕгтӕ, алы гъдӕуттӕ афтӕ бӕстон фӕзынынц мӕ раст диссаг. Уымӕ, зӕгъӕм, фӕнды ахуыргӕнджытӕн стыр бузныг. Йӕ ахуыргӕнджыты скъолайы куыст мӕхӕдӕг ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг ме зонын, цавӕр куыст кӕнынц, уый мӕ сӕ куыст ӕззау раст куы зӕгъӕм, уӕд бирӕ архайдзӕй, бирӕ кусын хъӕуы. Мӕ уыцы сӕрмагонд куысты уӕлдай махимӕ дӕр ма кусынц. Мӕ сывӕллӕттӕн ахӕм бирӕ зондзинӕдтӕ райдайынц ацы конкурсы рӕстӕг. Бирӕ сын бацамонынц, бирӕ сӕ сахуыр кӕнынц. Разӕнгард сӕ кӕнынц. Разӕнгард сӕ кӕнынц, ме уый тынг хорз у. Сабаты алы районтӕй дӕр хуыздӕртӕй хуыздӕрты равзӕрстат ӕмӕ сабаты кӕм уыдзӕни уӕ кӕронбӕттӕн ӕмӕ дзы цы фенӕн уыдзӕни? Кӕронбӕттӕн ерыстӕ уыдзысты Металлургты галуаны боны 13 сахатыл. Лӕппутӕ ӕрбацӕудзысты, куыд загътон, афтӕ алы районтӕй. Уыдон та мӕнӕ се ппӕт афтӕ хорз нӕма хъуыды кӕнын, Феликсмӕ дын сӕ зӕгъон. Ӕлборты Азӕмӕт Елхотты ӕртыккӕгӕм скъолайы ахуыргӕнӕг Агънаты Мӕдинӕ, Хъӕцмӕзты Давид, Ногиры дыккӕгӕм скъолайы ахуырдзау Гӕджиты Зарифӕйы ахуыргӕнӕг, Датти Телзал, Ӕрыдоны фыццӕгӕм скъола, йӕ ахуыргӕнӕг Лохты Ритӕ, Хохаты Аслан, Олгинскӕйы хъӕуӕй йӕ ахуыргӕнӕг Хъараты Фатимӕ, Джыккайты Давид, Алагиры ӕртыккӕгӕм скъолайы ахуырдзау, йӕ ахуыргӕнӕг Датиты Маринӕ, Хъесаты Роберт, Игорайы дыккӕгӕм скъолайы ахуырдзау, Мырзаты Зӕлинӕйы ахуыргӕнӕг, Сохиты Алан, Дзӕуджыхъӕуы 46-ӕм скъола, йӕ ахуыргӕнӕг Зӕнджиаты Светланӕ, Токаты Магомед, Соколайы ӕртыккӕгӕм скъолайы йӕ ахуыргӕнӕг Хамелеонты Фатимӕ. Ӕмӕ диссаг, Мӕздӕджы районӕй та рамбылдта сомихаг лӕппу, фӕлӕ у Бураты хӕрӕфырт, ирон хӕрӕфырт, Айвазов Арсен Веселыйы хъӕуӕй. Афтӕ йӕ уыцы лӕппутӕй у. Мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ нӕмттӕм сӕ мыггӕгтӕ сын ныртӕккӕ тынг ӕхсызгон уыди фехъусын. Алкӕмӕн дӕр нӕ зӕрдӕ зӕгъы хорз, рӕсугъд, дзӕбӕх аивӕй куыд равдисой сабаты сӕхи мӕ сын ӕнтысӕд дарддӕр дӕр. Чи сын аргъ кӕндзӕни сӕ курдиатӕн та? Сӕ курдиатӕн та аргъ кӕндзӕн тынг дзӕбӕх жюри уӕнгтӕн ӕм вӕййы, сӕ сӕрдар алы хатт дӕр вӕййы, бакуыста иу хатт. Мӕн афтӕ куы фӕзӕгъынц, жюри бадти, зӕгъгӕ, жюри бадгӕ нӕ кӕнынц, жюри кусгӕ кӕнынц. Мӕ сӕ сӕргъы лӕууы нӕ республикӕйы адӕмон артист Тасолтан, Мамсыраты Тасолтан, иннӕ ахӕм парламенты депутат Зелим Уататы, иннӕ ахӕм мӕнӕ центр центры хицау, аивӕдты центры хицау Валера, Царят Валера, что ахуыргӕнджыты дӕсныйад фылдӕргӕнӕн институты методист, ахуыргӕнӕг Солтанты Джульетта. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дзырддзӕугӕ раззагдӕр хъуыстгонд адӕм у. Равзӕрстат. Хуыздӕрты цӕмӕй схорзӕхджын кӕндзыстут? Хорзӕхджынгонд ӕрцӕудзысты районы дӕр хӕрзиуджытӕ райстой. Республикӕйы мидӕг та фыццаг бынат чи райса, уый конверты мидӕг исы 15 мин ахуыргӕнӕг дӕр ӕмӕ сывӕллон дӕр, скъоладзау дӕр. Дыккаг бынат та фӕйнӕ 10 мины, ӕртыккаг бынат та фӕйнӕ 7 мины. Ахуыргӕнӕг дӕр ма сывӕллон дӕр, скъоладзау дӕр. Ермаз иу хорздзинад и фӕстиуджытӕ ма йын Феликс. Фыццаг бынат чи райса, уый кӕмфӕнды куы ахуыр кӕна, дарддӕр ахуырмӕ куы бацӕуа, уӕлдӕр скъоламӕ, это астӕуккаг скъоламӕ, зӕгъӕм, афтӕ дарддӕр ахуыр кӕнынмӕ, уӕд исдзӕни иудзинады номӕй стипенди 3 мины. 3 мины. Уый у ахадгӕ стипенди. У. Къух амоны. О, кӕд уӕ мӕнӕ уалдзӕджы чызджыты конкурс уыдзӕни, уый дӕр ирон дӕн схуындзӕн, нӕ? Уый дӕр афтӕ хуыйны. Зӕгъ-ма, мӕнӕ кӕд мыййаг нӕ телеуынадмӕ, нӕ программӕ кӕсджытӕн кӕйдӕр фӕнды мӕ йӕ бацархайа йӕ цотӕй, кӕннод йӕхӕдӕг дӕр. Йӕхӕдӕг дӕр кӕнӕ йӕхӕдӕг дӕр раттӕд курдиат, кӕннод та ахуыргӕнӕг зонынц ӕй, нӕ? Марковы уынджы дыууыныстӕм агъуысты ам бадӕм, ам нӕ офис ис, ам кусӕм, ме уырдӕм бадӕттӕд. Нӕ телефон у 5 12 14. Хорз, Владимир, бузныг. Рахизӕм ӕндӕр фарстамӕ. Мӕнӕ ирон нацийы рӕзт ӕмӕ ирон адӕмы нгомдзинадыл кусут. Уӕ организаци иудзинад стыр бузныг, стыр арфӕйаг куыст кӕнут ӕмӕ уын уый тыххӕй бузныг зӕгъын. Цал азы кусы уӕ организаци? Фондз, ӕнхъӕлдӕн? Фондз азы кусы, уӕвгӕ кусы. Цыппӕрдӕсӕм азӕй кусы. Фондз азы. Уыцы рӕстӕджы ӕмгъуыдмӕ уын цы бантысти? Ердӕм бантысти, куы райсӕм афтӕ, цы нын бантысти, цы ныхъхъуыды кодтам, цӕуыл бауынаффӕ кодтам, уӕд мын ацы конкурс тынг бӕстон цӕуы иу азӕй иннӕ азмӕ. Байгом ма кодтам ӕрӕджы кадджын уавӕры мӕнӕ поэзийы артдзӕст малусӕг, зӕгъгӕ. Уыцы малусӕг та байгом кодтам нӕ республикӕйы Фысджыты цӕдисимӕ мӕ Стыр Ныхасимӕ иумӕ. Иумӕ байгом кодтам. Уымӕн та йӕ хӕс у афтӕ. Мӕнӕ йӕхӕдӕг чи фыссы ӕмдзӕвгӕтӕ, поэт нӕу, Фысджыты цӕдисы уӕнг нӕу, фӕлӕ йӕхӕдӕг фыссы бӕстон. Мӕ цӕмӕй уыдон кӕдӕмдӕр ӕмбырд кӕной, кӕрӕдзи уыной, кӕрӕдзи хорздзинад уыной, кӕрӕдзиуыл цин кӕной, уый тыххӕй царддзӕст кусдзӕни. Хуынгӕ та кӕны малусӕг. Бузныг, Владимир, бирӕ ма уын бантысӕд, бирӕ фӕрстӕ ма ми, фӕлӕ нӕ эфир у къаннӕг. Бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтай абон. Бузныг сымахӕн. Ӕз та ма нӕ программӕмӕ кӕсджытӕн сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыд ӕхсӕнадон организаци «Иудзинад» ӕвзӕрст лӕг Токты Владимир. Уӕрӕсейы наукӕты академийы Дзӕуджыхъӕуы наукон центры равзӕрдыл сӕххӕст 35 азы. Сӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ хъуыстгонд сты канд Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕнты дӕр. Юбилейы фӕдыл Цӕгат Ирыстоны Мариинаг театры филиалы ацыдысты кадджын мадзӕлттӕ. Программӕ уыд цымыдисаг. Схъӕздыг ӕй кодтой наукон равдыстытӕ ӕмӕ паддзахадон филармонийы оркестры концертӕй. Куыд ацыд бӕрӕгбон ӕмӕ уыцы рӕстӕгмӕ центрӕн цы бантыст, уый тыххӕй бӕлвырддӕр Хуасдзауты Алинӕйы ӕрмӕджы. 25 азмӕ Дзӕуджыхъӕуы наукон центры къухы бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыд. 1900 науӕд цыппӕрӕм азы Дзӕуджыхъӕуы наукон иртӕстытӕн ӕххуыс кӕныны системӕ нӕ уыд. Уӕд Ирыстоны фыццаг президент Галазты Ӕхсарбеджы уынаффӕмӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы сарӕзтой паддзахадон наукон центр. Дыууӕ минӕм азы та центры бындурыл сфӕнд кодтой Уӕрӕсейы наукӕты академийы центр саразын. Абон зӕгъӕн ис, ӕмӕ центр у Уӕрӕсейы Хуссары ахсджиагдӕр федералон наукон центртӕй иу. 25 лет, конечно, немалый срок. За, этот, за это время много чего сделано, обо всем не скажешь, но в качестве такого примера можно привести, например, то, что 25 лет тому назад у нас в республике была одна единственная сейсмологическая станция, то есть станция, которая наблюдает за сейсмической обстановкой. Теперь у нас целая сеть таких станций, и мы полностью видим территорию нашей республики, где как трясет, какая сейсмическая обстановка, и это позволяет нам идти к прогнозу, к принятию мер по защите жизнедеятельности населения. Ныртӕккӕ центры кусынц федералон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм ахсджиаг наукон проектыл. Цӕттӕ кӕнынц уӕлдӕр къӕпхӕны наукон кусджытӕ математикӕ, геофизикӕ, биомедицинӕ, историкон ӕмӕ филологон, ӕхсӕнадон ӕмӕ хъӕууонхӕдзарадон наукӕты. Центры кусджытӕн юбилейы фӕдыл арфӕйы ныхӕстӕ ракӕнынмӕ ӕрбамбырд сты Адыгея, Дагестан, Цӕцӕн, Кӕсӕг-Балхъары наукон центрты минӕвӕрттӕ. Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолий куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй центр ӕрбангом кодта куыд Цӕгат, афтӕ Хуссар Ирыстоны наукон кусджыты. Приятно, что в этом движении вперед мы вместе, несмотря на ту политическую разобщенность, которая есть у нас, имеется в виду сегодня Республика Южная Осетия. Это самостоятельное государство, Северная Осетия, субъект Российской Федерации, но это нам абсолютно не мешает, опять-таки, интегрировать свои знания, интегрировать свои отношения, интегрироваться в науку, как вы это делаете, и достигать успехов. Центры кусджыты нӕ республикӕйы парламенты номӕй наукӕйы рӕстмӕ стыр ӕвӕрӕн кӕй бахастой, уый фӕдыл схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕй. Парламенты сӕрдар Алексей Мачневы ныхӕстӕм гӕсгӕ, центры руаджы нӕ республикӕйы наукӕ размӕ стыр къахдзӕф ракодта. Центр, который на протяжении 25 лет показал свою жизнеспособность, показал свою возможность и показал нам всем, что наша республика имеет большой перспективный научный потенциал. Потенциал, который нужен, который востребован и который будет служить залогом развития культурного, экономического, социального прогресса нашей республики. Юбилейы фӕдыл центры кусджыты банымадтой куыд нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад, афтӕ Дзӕуджыхъӕуы администрацийы номӕй дӕр. Кадджын хӕрзиуджытӕ саккаг кодтой центры филиалы кусджытӕн. Мадзалы уазджытӕн центры куысты тыххӕй равдыстой видеоӕрмӕг. Бӕрӕгбонмӕ ма центры филиалтӕ сарӕзтой равдыст, наукон куыстытӕ, монографитӕ, патенттӕ. Се хсӕн Цӕгат Ирыстоны социалон ӕмӕ гуманитарон иртӕстыты институт дӕр. Мах институтыл 100 азы цӕуы, центрыл цӕуы 25 азы, ӕмӕ ӕртӕккӕ стӕм иумӕ, мӕнӕ цалдӕр азы иумӕ кусӕм, ӕмӕ тынг нӕ фӕндид, ӕмӕ ахӕм иумӕйаг куыст махӕн дӕр ӕмӕ центрӕн дӕр арфӕйаг куыд уа ӕмӕ бирӕ нӕ къухы куыд бафта. Ныртӕккӕ центры ис 600 наукон кусӕджы. Центрӕн ис фондз филиалы: социалон ӕмӕ гуманитарон иртӕстыты институт, Хуссары математикон институт, геофизикон, биомедицинон иртӕстыты институттӕ ӕмӕ хӕххон хӕдзарады институт. Се ппӕт дӕр кӕнынц ахсджиаг ӕмӕ хъӕугӕ куыст. Центры бындурыл арӕх арӕзт цӕуынц ӕппӕтдунеон математикон форумтӕ, ӕрбахонынц сӕм хуыздӕр экспертты. Сӕйрагдӕр ӕви фондзмӕссӕдз азы мидӕг мах сарӕзтам фундамент, цӕмӕй Цӕгат Ирыстоны уа академион наука. Ӕрхъом афтӕ саразӕм, цӕмӕй стыр наукӕмӕ ӕрбацӕуӕм фӕсивӕд. Ай тыххӕй сарӕзтам мах фӕсивӕдон лабораторитӕ, иуджы архайы хъӕуон хӕдзарадон хаххыл, иннӕ лабораториты архайы политологи ӕмӕ конфликтологийы хаххыл. Уымӕй дарддӕр ма нын ис аспирантура. Фидӕнмӕ дӕр центрмӕ бирӕ фӕндтӕ ис. Фыццагдӕр филиалтӕй иу къорд саразын. Хуарцауты Алинӕ, Кабалоты Диана, ахӕм хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны фыссӕг, поэт Цӕрукъаты Алыксандры рухс ном ӕрымысыдысты республикӕйы фӕсивӕдон чиныгдоны. Абон ыл хъуамӕ сӕххӕст уыдаид 101 азы. Йе сфӕлдыстады фӕндагӕн ӕрхъуыды кодтой нӕ республикӕйы фысджытӕ, йемӕ зонгӕ чи уыд, уыцы адӕм. Мадзалы ма уыдысты Цӕрукъаты Алыксандры хиуӕттӕ ӕмӕ къабӕзтӕ. Бакастысты йын йӕ кӕцыдӕр уацмыстӕ. Йӕ номӕн ын кад скодтой нӕ республикӕйы Хетӕгкаты Къостайы номыл 13-ӕм скъолайы ахуырдзаутӕ ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕ дӕр. Мадзал бацӕттӕ кодтой нӕ республикӕйы Фысджыты цӕдис ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы Гӕздӕнты Гайтойы фӕсивӕдон чиныгдоны кусджытӕ. Стыр литературӕимӕ, ӕцӕг поэзиимӕ фембӕлд ӕдзухдӕр стыр бӕрӕгбон у. Ӕцӕг литературӕ у удсыгъдӕггӕнӕн. Стыр аивад адӕймаджы кӕны рӕсугъддӕр, тыхджындӕр, хъаруджындӕр, амоны фӕндаг фидӕнмӕ, райсоммӕ. Ӕмӕ ахӕм поэзийы уыди ӕмӕ у Цӕрукъаты Алыксандры сфӕлдыстад. Ӕз хорз хъуыды кӕнын Джыккайты Шамилы уац, иннӕты фыстытӕ Хъодзаты Хсары ӕмӕ иннӕты. Уыдон ахуыр кодтой Цӕрукъаты Алыксандры ӕмдзӕвгӕтыл, йе сфӕлдыстадыл. Уӕвгӕ, стыр поэтӕн бафӕзмӕн нӕй. Уӕд хъуамӕ уый уды бацӕуай, уый уд суа дӕ уд, уый зӕрдӕ суа дӕ зӕрдӕ, уый цӕстӕ суой дӕ цӕстытӕ, ӕмӕ ӕрмӕстдӕр уӕд бауыдзӕн дӕ бон афтӕ фыссын. Ӕмӕ уымӕн та гӕнӕн нӕй. Алыксандр куыд фыста, афтӕ никуы ничи ныффыста ӕмӕ ныффысдзӕн. Уый нӕ фӕстаг хъусынгӕнинаг хӕрзӕхсӕв ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.